E kore a Hone Harawira e tautoko i te pire a te rōpū act e pā ana ki te takutai moana. I te tīmatanga o tēnei wiki i tuhi kōrero ai te māngai hou o act a Hilary Calvert ki a Hone Harawira ki te kimi i tāna tautoko e pā ana ki tana pire whakahou takutai moana. He ai ki a Calvert, e kotahi ana ō rāua ko Hone Harawira whakaaro e pā ana ki te whakakorenga o te pire hou. We agree with him that Maori should have their day in court, that this um, bill is one that is divisive and doesn't help Maori at all, which is what he thinks too, and that the people of New Zealand aren't at all well served by the process of this bill. Well, kei a ia ōna ake whakaaro, engari ko hau, ko taku tū, he tū rangatira, he tū mō te rangatiratanga o Ngāi Tāua i te ao Māori. Ā, kore au whakaae ki ngā mahi kakī whero, ā, he kore au whakaae ki tō rātou tautoko i ngā mea kaikiri e hiahia ana kia whakakāhoretia i wā tātou mana, engari tu ana au i runga i te mana whenua, te mana o tō tātou takutai moana, te mana atua me te mana tūpuna.